Hello bayarok Shillong Teer Kokborok sanano norong lamsao tini 30 tarik 9 March 2023 ni norong house ending tai normal Gutti tai hit Gutti rina thango bayasong norok sadaka angke channel kotalongi nai tongka angke subscribe khairo di tai norok ni hamjakma tai chubana tongka angke video no share khairo di bayasong angke norok joto support khainai toto norok success mannai norong support sabrom no success manai tongo bayasong angke bayasong norong ni hamjakma tai chubama nango angke bayasang chung miapura FR sakto success malia kintu SR normal Gutti chung success manjak angke je miapura FR ro thungui losongnai ro SR thungnai ro borok success wngkha borok double success wngkha bayasang tamoni ke normal Gutti bai tai oro ending bo tongo zero ending tai 9 ending angke aboni bagui double success wngkha hinui kakao angke bayasang norok amai ke sabrom no success nai tongna muchuk angke norok video no kwbang khe share khaidi tai norok ni bayasang no share khaidi tai norok ni hamjakma tai chubama ridi hingke chung sabrom no success mannai hingke bayasang norok nugui mankhana ani channel o je agini phano norok nai di success manchi hit Gutti single Gutti hingke normal Gutti hingke house ending ekdom success 100% success no rwi tongo bayasang hingke chung tini norok bagui house tui phaika 4 tai 6 house bayasang norok 4 tai 6 house sajak angke tini sala play khlai mano achajak norok play takaidi norok ni jamung tuisa bayasang tamoni hingke rang norok ni si norok sajak khe norok play khai mano bayasang hingke tini salo haino hai ending wngkha de norok bagui tui phaijak 4 tai 6 ending norok sajak khe play khai di sajak khe play takaidi hingke norok ni chamusung mani abono norok play khlai di tamoni hingke norok jate norok ni anoro je thungnai rok please ano comment khai sadi hingke tamoni hingke comment khai siyakhe amo saibai yango bayasang hingke norok normal Gutti nungui mankhana 6263379034 tai 1809 hingke bayasang oro norok no rikha ang 7 ta Gutti si tini rwo miapura bo Gutti kom no rwo bayasang norok sajak angke play khai di chajakhe norok play takhai di hamjakma tai chubama norok rwi tongdi angbo norok support khai tongnai norok bano support khai di bayasang amai kaino support khlaiui no success nanai bayasang hingke tarpore chung taino haino hai hit Gutti tongo bayasang hit Gutti norok no rinai hit Gutti wngkha de tini ni sala norok bagui tui phaijak norok sajak khe play khai mano sajak khe norok play takhai di hingke norok nungui mankhana normal Gutti kom Gutti o norok play khai di hingke normal Gutti to miapura success wngjak abagui hingke norok nungui mankhana oro hit Gutti to sabrom no 6 ta number no phaio hingke 693979603070 hingke bayasang norok nungui mankhana oro 6 ta Gutti hingke 6 ta Gutti norok sajak khe play khai mano sajak khe norok play takhai di o jaga ani bagui tini ni bagui success wngui mano 6979 bayasang norok nungui mankhana chung aboni skang bo chung success najak hit Gutti o hingke tini bo success narwano ni khakao hingke norok no je ang kok rimani a kok ni mata norok play khai di bayasang aboni bara tai kuno kwrwi 39 tai 79 bo chance tongo norok je no chajak abono norok play khai mano bayasang hingke norok video no chajak angkhe video no share khai di tai norok ni bayasang no share khaiui tei support khai di hingke tong tabuk norok no single Gutti rina thang tongo norok booking Gutti khaipano thangui mano single tai booking Gutti khaipa norok tini sala play khai mano omono hingke 00100556 hingke o number no norok single hisabui ba booking hisabui fano norok play khai mano norok ni chamusung mani hingke je booking thungnai rokha booking thungui single thungnai rokha single thui mano norok ni issa tamoni hingke norok ni support se hingke tini ni bagui aswk no hingke juai ni khela no bo kisa norok naiui tini play khai mano tamoni hingke juai ni khela bo rinani chance tongo ah bagui aswk no tini bagui habai.